Hello, hello, MITDC official YouTube channel ni video choose lại vào đấy, cho nó thì này nhau về video mình thành ra đó Microsoft mà password can be find system million này có xem đáp video mà phải bảo đấy, mình nó chúng ta là find mình nó giải thả là sao vậy có password can be đó bọn nó rồi anh đó the password can be fine or thing in a swim blue law so trying to la logia but no they don't need to hear starting a month MITDC official YouTube channel subscribe below the subscribe the local people down the water get us to the original Microsoft Word table one hundred Microsoft Word table your dollar come sale Lena Jang Lucinus and the keyboard boards and no but maybe I'm less survive format survive formation equation area and given not Jones or fire and that correlation surviving up by Jalama people this surviving up by going running without related to Talabame Santa I mean, no opinion upon a lady, achieve the video provides a powerful way to your partner. Okay, that's when a crucial survey almost surveying up in a country to Kyaw. That's a Southern lobby diver. This Southern General Microsoft, my dies, and this are do not have one fellow meow General. Password can be safe loaded in the Shindama Peter. Fine or Dobame, fine info protect document protect document be encrypt with password encrypt with password go nevame encrypt with password ma go tajene password 1 2 3 4 okay nela lo shin da attribute ခိုင်းတာပေါ့နော် 1 2 3 4 အဲ့ဒါကိုကျွန်တော်တို့က file လို့ရိုက်ထည့်လိုက်လို့ရှင်မှားတာပေါ့နော် file လို့ရိုက်ထည့်လိုက်လို့ရှင်ဒီက password confirmation password is not identical ဆိုမမှန်ဘူးပေါ့နော်မမှန်ဘူးဆိုတော့ဒီ file ကိုဖြတ်လိုက်မယ်ပြီးရင်1 2 3 4 okay နဲ့လိုက်လို့ရှင်ဒီကရသွားတယ်ဒါဆိုရင် Microsoft Word မှာ password ထည့်တဲ့တော့ပေါ့နော် Microsoft Word မှာကိုယ့်ရဲ့ document တွေကို Microsoft Word မှာကိုယ့်ရဲ့ document တွေကို password ခံတဲ့တော့password ခံတဲ့တော့ဆိုတော့အဲ့ file ကိုကျွန်တော်တို့က save လုပ်လိုက်မယ် save လုပ်မယ်ဘယ်မှာ save လုပ်မှာလဲ desktop မှာ save လုပ်မယ် desktop မှာvideo provides a powerful way desktop မှာမဟုတ်ဘဲနဲ့မိမိတို့ကြိုက်တဲ့နေရာလေးတွေမှာတင်ထားခြင်းလို့ဆိုရင်တင်ထားလို့ရပါတယ် ဒီနားလေးမှာတင်ထားခြင်းလို့ဆိုတော့တင်ထားလို့ရတာပေါ့နော်0 okay ပေါ့နော်ကဲဒါဆိုရင်တော့ဒီ file လေးတွေကိုကျွန်တော်တို့ပိတ်လိုက်ပြီးရင်ကျွန်တော်တို့ကသူ့ကိုဖွင့်ကြည့်ပါမယ်သူ့ကိုဖွင့်ကြည့်မယ် Microsoft Word 20ပေါ့ number 12ပေါ့နော် number 12ကိုနေတဲ့အခါမှာ password တောင်းတာတွေ့ရမယ် 123ကျွန်တော်တို့က password မှာ123လေးပိတ်ခဲ့တယ်ဒါပေမဲ့123ဖွင့်ပြီးတော့ okay နဲ့လည်းလို့ရှိရင်မရအောင်ပေါ့နော်မရတော့ပြန်ကျွန်တော်တို့က password မှန်ကန်မှတားလေပြန်ဖွင့်လို့ရမှာပေါ့နော်ဒါဆို password မသိတဲ့အတွက်အဲ့လိုတရားဒီ file ကိုမြင်တွေ့ရမှာမဟုတ်ဖတ်လို့ရမှာမဟုတ်ကဲဒါဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တစ်ခါဖွင့်ကြည့်လိုက်မယ်1 2 3 4 okay နဲ့လည်းလို့ရှိရင်ဒီတော့ပွင့်လာတယ်ဒါဆိုရင်ဒီ Microsoft Word မှာ password can be document တွေကို save လုပ်တဲ့နည်းလမ်းတွေကိုဒီ video သင်ခန်းစာ file ထဲမှာရှင်းပြပေးတော့တာဖြစ်ပါတယ်ဒီသင်ခန်းစာကိုကြည့်တဲ့ဆိုရင်တော့ like and share လေးဖြင့်အားပေးဖို့တောင်းဆိုပါတယ်အားလုံးပဲမင်္ဂလာရှိသောနေ့လေးဖြစ်ပါစေ